ในวันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องหนทางที่จะเข้าถึงธรรมยตาโดยเฉพาะอาตมาได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่าอานาปานสติเป็นตัวหนทางที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องอานาปานสติกันให้เพียงพอ Today we'll speak about the way or path of reaching or getting to Atammayata in particular. We'll speak particularly about this path. We mentioned previously that Anapanasati is the complete system of practice which is the most efficient way of realizing Atammayata. อานาปานสติใจความสำคัญมันอยู่ตรงคำว่าสติตัวสุดท้ายเรียกว่าสตินี่สตินี่มีในอะไรก็ได้แต่ที่จะมีประโยชน์ที่สุดหรือได้พบมาแล้วมีประโยชน์ที่สุดนั่นมีสติในลมหายใจนี่ดีที่สุด In the word Anapanasati, the most important word is sati. The last word, sati, mindfulness, is the key, the crucial element in Anapanasati. However, of all the ways of training and using mindfulness, training mindfulness on the breathing in and out is the most beneficial approach, is the best way. เมื่อปฏิบัติอานาปานสติอย่างที่มีกล่าวอยู่ในพระบาลีพุทธคัมภีร์พุทธศาสนานี้มันเป็นการปฏิบัติครบถ้วนทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาอานาปานสติแบบอื่นเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละมีเหมือนกันแต่จะไม่ครบนี่ก็ยืนยันว่าอานาปานสติที่เรากำลังศึกษาฝึกฝนอยู่นี้จะมีครบทั้งศีลสมาธิปัญญา When one practices Anapanasati completely and correctly according to the way it is taught in the Pali scriptures, then one has a way of practice that is complete and perfect. In that there is sila or ethics, proper conduct in speech. There's samadhi, the calming and stabilizing of the mind, and there is panya, intuitive wisdom. In Anapanasati, when practiced as taught by the Buddha, there will be these three elements, the three trainings of the path will be there together and complete.
There are many ways of practicing. There are other ways of practicing anapanasati, but if these other ways will not be complete in sila, samadhi, and panya. โยคีทั้งหลายในอินเดียทุกสาขาทุกลัทธินะมีใช้อานาปานสติโดยกันทั้งนั้นนะ เขาเรียกว่าปราณายามะปราณายามะแปลว่าการบังคับลมหายใจจะมีวิธีต่างกันตามแบบของตัว The yogis in India are also practicing anapanasati in many forms. They call it pranayama, which means controlling the breath. And this is done in all kinds of different ways according to the way each of these yogis has learned. คำว่าปราณหรือปานะปราณนี่มันมีความหมายเป็นลมหายใจก็ได้เป็นชีวิตก็ได้เพราะคนโบราณถือว่าลมหายใจนั่นเป็นชีวิตคำว่าปราณปานะนี่บางทีก็เล็งถึงลมหายใจบางทีก็เล็งถึงตัวชีวิตเลย Prana means breath, but it can just as well mean life, because in the old days people took that breath was life. So prana means both breath, life, and is even seen as the life force. ความรู้นี่เก่าแก่ที่สุดเก่าแก่ก่อนที่จะเกิดระบบปฏิบัติทางศาสนามันเป็นได้ว่าคนป่ายุคคนป่านั่นเองเขารู้จักลมหายใจในฐานะเป็นของประเสริฐประหลาดหรือพิเศษที่สุดโดยธรรมชาติมันสอนให้เขา This understanding of pranayama goes back very, very far before there was anything that we could properly call religion. Back the people who were still living in the forests, caves, and jungles started to notice the wonder and excellence of the breath, how marvelous and powerful the breath could be. This was something that occurred naturally. This was taught to them by nature, and in a natural way they discovered pranayama. มันมีจุดตั้งต้นตั้งแต่ว่าพอเขารู้จากการหายใจที่ยาวหายใจอย่างดีอย่างถูกต้อง มันก็มีความสบายมีความสดชื่นมีกำลังวังชาขึ้นมาทันทีเหมือนอย่างที่เราเดี๋ยวนี้เราก็รู้เพราะการหายใจยาวๆมันเอาออกซิเจนเข้าไปมากแล้วมันก็รู้สึกสบายแล้วมันกำจัดอารมณ์ร้ายทั้งหลายเช่นว่าโกรธใครอยู่เนี่ยก็หายใจยาวๆก็มันโกรธก็บรรเทาลงไปความรู้สึกไม่สบายใจอะไรตามที่มันมีอยู่ในใจลองหายใจยาวๆมันก็ไล่กำจัดออกไปคนป่าก็สังเกตได้ด้วยเหตุนี้จึงถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ต้องสนใจและสำคัญและใช้มันความรู้เรื่องการบังคับลมหายใจมันก็เกิดขึ้นมา What they discovered was that when the breath
is long, with long, healthy breaths. A lot of one feels really comfortable and at ease. There's a great feeling of health and strength. When one breathes in long, easy breaths, a lot of oxygen is brought in, and so the body is very comfortable. The body is able to rest and relax. And also breathing in this way helps to, this way of breathing controls and eliminates any bad or evil moods. There are a lot of harmful mind states such as anger, fear, and so on. And this long, deep, healthy breathing can just sweep all of those ugly mind states out. And then the mind will be calm and clear and peaceful as well. This was discovered in a very natural way.เมื่อโลหิตออกลองหายใจให้ดีหายใจให้ละเอียดให้ระงับตามแบบอานาปานสตินะโลหิตจะออกน้อยลงจะออกช้าลงในบางกรณีอาจจะหยุดก็ได้มันบังคับได้แม้ทางกายการหายใจที่ถูกต้องมีผลแม้ทางฟิสิกส์ทางกายOr if there was a cut and blood was flowing with very long, relaxed, deep breaths, the blood flow would slow down and could even be stopped by the influence of the breathing. This is an example of how the breathing can control the body, of the powerful influence of the breath when it's used properly to control the body. สามารถจะลดความดันโลหิตความดันสูงจะลดลงในทางฝ่ายฟิสิกส์ ส่วนทางจิตmood emotion อะไรต่างๆทางจิตมันก็ลดกำลังลงมันถอยกำลังลงนี่มันมีผลทางจิตมันมีผลทั้งทางกายและทั้งทางจิต The breathing has various physical effects on the body, as we've mentioned, including it lowers the blood pressure. The long, deep breathing can lower the blood pressure. There are also mental effects and influences as well. The long, deep breathing is able to calm away, sweep away any harmful emotions and moods which assail the mind. นั่นมันเป็นความรู้ในรูปแบบที่ว่าเป็นศาสตร์เป็นไซน์ขึ้นมาแล้วตั้งแต่หมื่นปีมาแล้วนี่ขอให้รู้จักอานาปานสติในลักษณะอย่างนี้ไว้ทีก่อน So in this way, anapanasati was a science way before anybody really knew of the word science. It's a very ancient science naturally discovered by our primitive ancestors. This, we should understand mindfulness with breathing in this aspect as a starting place. มาถึงยุคพระพุทธเจ้าคงจะแพร่หลายมากในอินเดียเนี่ยเด็กชายสิทธัตถะจึงสามารถทำอานาปานสติได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบเพราะศาสตร์อันนี้คงแพร่หลายมากในอินเดียสมัยนั้น Then in the Buddha's time, 2,500 years ago, it seems that
the knowledge and practice of anapanasati had spread all over India. Because even at the age of 7, the young prince, Siddhartha, who later left home and became the Buddha, as a young prince, the Prince Siddhartha was practicing anapanasati and was quite successful in the early stages of it. อายุ7 ปีat the age of 7. แต่ว่าที่เขามีกันตามธรรมดาอย่างนั้นมันไม่ถึงที่สุดยังไม่ถึงที่สุดเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นี่จะตรัสรู้ท่านได้ค้นคว้าจนปรับปรุงจนถึงที่สุดแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะด้วยระบบอานาปานสติท่านตรัสไว้อย่างนั้นว่าเมื่ออยู่ด้วยอานาปานสติเป็นวิหารธรรมอยู่เป็นประจำก็ได้ตรัสรู้แล้วก็ได้สอนภิกษุทั้งหลายโดยเรื่องนี้อย่างเรื่องเดียวต้องยืนยันว่าอย่างเดียวเรื่องเดียวข้อเดียวคืออานาปานสติแต่บางทีก็เรียกชื่ออย่างอื่นเช่นสติปัฏฐานเป็นต้นจึงมีระบบที่พระพุทธเจ้าใช้และตรัสสอนเพียงเรื่องเดียวคืออานาปานสติไม่มากมายเหมือนอย่างเดียวนี่มีหลายสิบแบบพระพุทธเจ้าสอนแบบเดียวคืออานาปานสติ But in those days the way of practice was incomplete. It hadn't been developed to its completion, to its full potential. But then the Buddha was exploring anapanasati, and through his explorations, investigations, and discoveries, developed it further and further until awakening. The Buddha said that he awakened, achieved complete liberation while practicing anapanasati. He had been practicing it and taking it further and further beyond what anyone else had done with it, until taking it all the way to perfect liberation. And then in this way completed the system of practice and realized its fullest potential. The Buddha himself said that when practicing this to the point that I dwelled only in anapanasati, then there was the final awakening. And so because of this, the Buddha recommended and taught this system specifically. The Buddha only taught one system of meditation, and this is the system of anapanasati. Now sometimes he didn't use this name. Sometimes he spoke of it in terms of the satipatthana, the foundations of mindfulness. But he was teaching the same system of meditation, and it's the system of anapanasati that he practiced himself. And this is what he taught and encouraged the monks to do. Nowadays there are dozens of kinds of meditation, but the Buddha himself taught only one. And we maintain that this is the practice called anapanasati. พันปีล่วงมาในยุคพุทธโฆษาเขียนคัมภีร์วิสุทธิมรรคประดิษฐ์ขึ้นมาเป็น40แบบสมาธิหรือวิปัสสนา40แบบพอมาถึงยุคนี้มีคนประดิษฐ์ขึ้นอีกหลายแบบเดี๋ยวนี้เรามีกันหลายสิบแบบนี่ก็ขอถือว่ามันประดิษฐ์ขึ้นใหม่ไม่ดีกว่าไม่มีผลกว่าอานาปานสติขอให้สนใจอานาปานสติในฐานะเป็นแบบเดิมแท้ใช้มาตั้งแต่คนป่าสมัยหิน
เข้าใจว่าอย่างนั้นเรื่อยมาไม่รู้กี่พันปีจนเกิดการตรัสรู้อย่างพระพุทธเจ้าด้วยอานาปานสติความสำคัญของอานาปานสติเป็นอย่างนี้ Then 1,000 years after the Buddha, there was a Brahmin man who became a Buddhist and wrote a big fat book called the Visuddhimagga, the Path of Purity. This man, Buddhaghosa Acharya, collected a lot of information on meditation, and in this book he recorded 40 kinds of meditation. And so ever since, Buddhists have been going around talking about the 40 kinds of meditation. And then after that, more and more techniques and methods and systems of meditation have been invented, so that now there's all kinds of them all over the place. None of these newly invented systems, however, are better than anapanasati. None of them achieve better results. So one ought to be interested in the original system, the system used and practiced by the Buddha himself, because it's a system that goes back way before the Buddha, discovered by our ancient ancestors, and then it is developed and evolved through the experience of many, many people until it was perfected through the Buddha's experience. So this is an ancient and venerable system of practice, one that we ought to be interested in. เวลานี้ทำรวมกันทั้งแบบเถรวาทแบบมหายานแบบเซนแบบทิเบตแบบอะไรเข้าไปด้วยแล้วคงจะต้องร้อยแบบหลายสิบแบบหรือร้อยแบบมันมากเกินไปขอยืนยันแบบอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นแบบเงียบเป็นแบบเย็นเป็นแบบสงบไม่ต้องออกเสียงอานาปานสติไม่ต้องออกเสียงไม่ต้องทำท่าทางอะไรต่างๆไม่ต้องใช้วัตถุนั่นนี่มาประกอบการกระทำนี่มันเป็นแบบที่สงบระงับนิ่งเงียบอย่างนี้ขอยืนยันแบบอานาปานสติ But nowadays you hear about Theravadan meditation, Mahayana meditation, Zen meditation, Tibetan meditation, all kinds of meditations all over, and doing all kinds of different things. Please note, however, that anapanasati is a way of meditation, is a complete system that is quiet, simple, and peaceful. In anapanasati, for example, one doesn't have to make any noise. One can do it while sitting very quietly. One doesn't have to stand and stretch and move the body around in various postures and movements. One can sit peacefully and do it. It's very simple. One doesn't have to bring in any complicated theories or any visualizations or any of that. It's a very quiet, calm, simple system of meditation. One doesn't have to also carry around any special furniture or special devices in order to meditate. รายละเอียดเกี่ยวกับอานาปานสติเนี่ยท่านอาจจะอ่านได้เองอ่านเอาเองจากหนังสือคู่มืออานาปานสติซึ่งมีอยู่แล้วพิมพ์ขึ้นมาแล้วในที่นี้จะชี้เฉพาะที่ว่าอานาปานสติจะนำให้เกิดความรู้ที่เรียกว่าอัตมยตาได้อย่างไร The details about practicing anapanasati
can be found in a manual that has already been printed. So if you're interested, you can find that book and study it yourselves. What we'd like to discuss today is how anapanasati leads to the realization of the knowledge which is called Atammayata. ในอานาปานสติที่แบ่งออกเป็น4 หมวดนะ4 หมวดหมวดที่1เนี่ยมันเป็นการเตรียมกายเตรียมร่างกายเตรียมระบบกายเตรียมระบบประสาทเตรียมทุกอย่างที่เกี่ยวกับกายให้พร้อมที่จะทำอานาปานสติเป็นการกระทำอานาปานสติที่เตรียมกายให้พร้อมเพื่อทำอานาปานสติที่ยิ่งขึ้นไปอ่านดูให้ดีในหมวดที่1จะพบความรู้ข้อนี้ In Anapanasati there are 4 areas of study, 4 groups of lessons for us to investigate. The first group or area is about the body, in specifically preparing the body and the nervous system so that they're calm and quiet and provide a fitting foundation for higher levels of study and practice. If you study the meaning of the first area regarding the body, you'll see that it prepares the body so that one is able to investigate things on a higher and more profound level. พอถึงหมวดที่2ก็เริ่มรู้จักกายที่เกี่ยวกับจิตกายเกี่ยวข้องกับจิตรู้จักวิธีที่จะลดกำลังของจิตลดการปรุงแต่งทางจิตหมวดที่2 The second area รู้เรื่องจิตเกี่ยวกับกายเกี่ยวกับกาย The second area helps us to know how the mind relates to the body, how the body and mind are interrelated, and then to lessen the ability of that relationship, that association to concoct the mind. พอถึงหมวดที่3ก็ศึกษาเรื่องจิตโดยเฉพาะบังคับจิตโดยเฉพาะบังคับจิตให้เป็นอย่างนั้นบังคับจิตให้เป็นอย่างนี้เป็นบังคับให้บันเทิงบังคับให้ตั้งมั่นบังคับให้ปล่อยนี่หมวดนี้ก็มีอำนาจเหนือจิตเรามีอำนาจเหนือจิต The third area deals with the mind itself directly. The third area is about understanding the mind in its various manifestations and then mastering that mind. Mastering by making it by delighting it, forcing the mind to be glad and delighted, by stabilizing the mind, collecting it and concentrating it, and then liberating it, freeing it. The third area is all about mastering the mind so that one is out from under the mind's control and power. เดี๋ยวนี้จิตพร้อมแล้วที่จะรู้สามารถที่จะรู้อย่างยิ่งตั้งต้นด้วยการรู้อนิจจตารู้อนิจจตาเมื่อรู้อนิจจตาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยแล้วก็รู้ทั้ง9ตาอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมติตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตาอัตตัมมยตาในระยะนี้
รู้ทั้ง9 ตาแต่ว่าในสูตรเนี่ยในตัวสูตรเทคแท้ๆนี่พูดกันแต่เรื่องอนิจจตาแต่ท่านรู้อนิจจตาแล้วมันเดินออกไปเองไปสู่9 ตาท่านจึงมีพูดเน้นเรื่องอนิจจตา Then when the body and mind has been prepared through these first 3 groups of lessons, then one comes to the 4th group. And this is where the mind starts to look into the reality of things. And this is where there arise the, first of all, anicca, the fact of impermanence. So one studies, contemplates the fact of impermanence. And then you don't have to worry if this is done correctly, it will lead to all the other tas, all of the 9 tas, from impermanence to unsatisfactoriness, selflessness, naturalness, the natural law, conditionality, voidness, thusness, and finally unconcoctability, Atammayata. In the discourse where the Buddha discussed this, or in the discourses where this is discussed, only anicca is mentioned. But if anicca is seen thoroughly and correctly, it will lead to seeing all the rest of the 9 tas. ขอให้สังเกตให้เห็นว่า3 หมวดแรกหมวดกายหมวดเวทนาหมวดจิตนั้นมีลักษณะเป็นสมาธิหรือเป็นสมถะเกี่ยวกับทางจิตบังคับจิตเลยเฉพาะมีศีลรวมอยู่ในนั้นด้วยวิปัสสนาที่สมบูรณ์มามีในหมวดที่4คือธรรมานุปัสสนาแต่อยู่เฉยๆจะมาวิปัสสนานี่ไม่ได้ต้องเตรียมพร้อมทางกายเตรียมพร้อมทางจิตบังคับจิตได้ที่สมบูรณ์แล้วมันก็จะมีวิปัสสนาอย่างนี้จิตสามารถจะเห็นอนิจจตาอย่างทั่วถึงอย่างชัดเจนอย่างละเอียดทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งทุกชนิดทุกความหมายของอนิจจตาดูในคู่มือนั่นน่ะมันจะดูความไม่เที่ยงของลมหายใจของการหายใจลักษณะของลมหายใจของปีติของสุขของจิตทุกชนิดเห็นความไม่เที่ยงทุกอย่างครบนี่เห็นอนิจจตาหมวดที่ 4เริ่มต้นวิปัสสนาโดยการเห็นอนิจจตา The first 3 areas of training are essentially the development of samadhi, developing the mind's strength, clarity, and power. Or we can say samatha, the development of tranquility. So the first 3 groups of lessons develop samadhi. And within that, there is also sila, there's ethics and morality. But then the 4th area is where vipassana specifically is essentially and purely vipassana, seeing clearly into the nature of things. Or we can say this is the part of the practice that is exclusively panya, about intuitive wisdom. To just go and see things in their true nature it just doesn't happen. First, the body and mind have to be calmed and prepared. The mind must be stabilized, cleared, and focused. If this is done properly with the first areas of practice, then it's possible to come to see anicca quite easily. It's seen all over, in all its aspects, in all meanings and significations of the fact of anicca. ค
ซัฟฟิกว่าตาในภาษาบาลีมีความหมายแต่เพียงว่า state being state เท่านั้นแหละแต่เผอิญในภาษาไทยเนี่ยมันบังเอิญมันมาตรงกับคำว่าตาที่แปลว่าอายตามันก็คือเอาคำหมายในภาษาไทยว่าตาด้วย9 ตาไหนนะอายอย่างที่ออกชื่อมาแล้วเรามีไหนอายคือตาอายคือเห็นคือวิปัสสนาเราก็มีวิปัสสนา9 อย่างได้โดยง่ายนี่อนิจจตามีความหมายเป็นต้นเหตุเป็นต้นเงื่อนแล้วก็มีแอคชั่นมีรีแอคชั่นปรุงไปจนเห็นเป็นครบทั้ง9 ตา The word ta or in Thai ta in Pali merely means state of being, the state of being. But coincidentally, this word in Thai, same sounding spelling, means I, the thing we see with, E-Y-E. So in Thai, ta means I or eyes. And so in Pali, the 9 tas are the 9 states of being, but in Thai, they're the 9 eyes. And this is 9 ways of seeing reality, 9 ways of seeing the truth, or 9, we can say the 9 insights, the 9 vipassana. The mind is prepared correctly, then these 9 eyes arise and enable one to see things as they really are, which is the meaning of vipassana. เมื่อเห็นอนิจจังสมบูรณ์แบบมีในอายแล้วทีนี้ก็มีวิราคะ คืออัตมยตาเริ่มทำงานทำให้อวิชชาจางออกอุปาทาน attachment จางออกความทุกข์ก็จางออกวิราคะแปลว่าจางออกมันก็สีย้อมผ้าที่ใส่น้ำมากลงไปมันก็จางออกจนหมดสีวิราคะนี่ก็จางออกเหมือนกันจางออกของสีที่ย้อมผ้าก็เรียกว่าวิราคะนี่หมายความว่าอตัมมยตาได้ทำงานแล้ว when anicca, the fact of impermanence, is seen thoroughly, then there is all 9 of these tas. When all 9 eyes arise, then there is what we call viraka. There's the fading away of ignorance. When all these 9 eyes are there, then ignorance fades away, and the defilements fade away. Attachment fades away, and dukkha fades away. Viraka means fading away. So there's this fading away of dukkha and all the things associated with dukkha, all the causes of dukkha. It's just like the dye used to dye cloth, the color used to dye cloth. If you keep pouring water into this color, this dye, then it becomes lighter and lighter and lighter. It fades and fades. And so this is what happens once the 9 eyes arise. เมื่อตัมมยตาทำงาน
เกิดผลเป็นจางออกคลายออกคลายออกแห่งกิเลสแห่งอุปาทานแห่งอวิชชาแห่งความทุกข์แล้วผลที่ต่อไปก็คือดับลงดับลงดับลงแห่งความทุกข์ดับลงแห่งกิเลสดับลงแห่งอวิชชานี่ผลแห่งการทำงานของอตัมมยตาเรียกว่านิโรธะนิโรธะแปลว่าดับไม่เหลือ This fading away of dukkha and the causes of dukkha is the activity of Atammayata working. All these 9 eyes culminating in Atammayata, and then the activity of them working is this fading away. As this fading, once there is this fading away, then there is a quenching. There's the quenching of dukkha. Dukkha is quenched. And then there's the quenching of defilements. And there is the quenching of attachment, which is the cause of defilements in dukkha. And there's the quenching of ignorance, which is the ultimate cause of all dukkha. So this is the results of the activity of Atammayata. The result, the fruit of Atammayata's working is this quenching of dukkha, of attachment, of ignorance. This quenching is called nirotha, which means quenching, extinguishing, to put out all these fires so that there is coolness. Synonymของนิพพาน And this nirotha is a synonym for nibbana. Nibbana means coolness. Nirota is the quenching, and when things are fully quenched, they are cool. Not cold, but cool. ทีนี้อานาปานสติขั้นสุดท้ายยังไกลไปออกถึงที่สุดว่าหมดหน้าที่ที่จะต้องกระทำเรียกว่าปฏินิสสักขะ เดี๋ยวนี้ไม่ยึดถือแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นบวกเป็นลบเป็นอัตตาเป็นอัตตนิยาอะไรอีกแล้วนี่เรียกว่าสลัดคืนเปรียบเหมือนว่าก่อนนี้มันโง่มันไปขโมยของธรรมชาติมาเป็นของตนเดี๋ยวนี้รู้แล้วเอาไม่ได้คืนให้ไปนี่ปฏินิสสักขะแปลว่าโยนกลับไป The fourth lesson in this last area of study, the study of Dhamma, is called Bhati Nitsaka. And this is where one has finished all the duties, all the things that need to be done have been completed. All attachment has ended, all suffering has been quenched, there is no more ignorance, all positive and negative has disappeared, having been illusions in the first place. And then there is nothing to do except acknowledge that none of these things are mine or are me or ever were. We can compare this to, and Bhatinitsaka means tossing away, just tossing everything away in acknowledgement that it's not me, it's not mine. This can be compared to the fact that previously, in our ignorance, we've been possessing everything. We've been stealing these bodies, these minds, these thoughts. We've been laying claim to everything as I and mine, which is basically an act of theft. But through the fading away of ignorance, we realize the stupidity of possessing these bodies and minds and everything else, and then just toss it all back to nature, the rightful owner. This is called Patinitsaka, which is the fourth lesson and the final lesson of Anapanasati.
เราจะจำไว้อย่างหน้าหัวกันไว้ว่า ก่อนนี้เราเป็นขโมยไปขโมยของธรรมชาติมาเป็นของเราเราเป็นขโมยเราก็ต้องถูกลงโทษให้เป็นทุกข์เดี๋ยวนี้เรามีอานาปานสติจนรู้ว่าโอ้ไม่ได้เราไม่ขโมย throwing back ยิ่งกว่าเอาเวนะ back คืนเจ้าของ ให้ไปเป็นของธรรมชาติตามเดิมเราก็หยุดเป็นขโมยเราไม่เป็นขโมยเราก็ไม่ถูกลงโทษเราก็สบายดีจำไว้ง่ายๆอย่างนี้เป็นอุปมา An easy way to remember this is that we are thieves. We are thieves and have been thieves all our life. We're constantly stealing things, taking them to be I or mine. And because of this constant thieving, there also must be punishment. And the punishment is dukkha. Dukkha, I'm not talking about physical dukkha, but real dukkha. With this punishment of dukkha, we finally start to learn that something's wrong. And through the using anapanasati to delve deeper and deeper into the situation and the problems leads to Atammayata. And then this cuts through all the attachments and ignorance until one realizes, oh, I've gone and been a thief all my life, foolishly stealing all these things from their rightful owner. Now, let's throw them all back. And so we throw everything back to nature. Throwing back is a better word. A minute ago I said throwing away, which is actually another word, wotsaka. Patinitsaka means throwing back. We don't just toss things away, but we throw it back, acknowledging that all of these things belong to nature, to Dhamma. นี่เรียกว่าเรามีอัตตมยตาโดยอานาปานสติ เราทำให้อัตตมยตาเกิดขึ้นมาเราใช้อัตตมยตาเราได้รับประโยชน์จากอัตตมยตาโดยมีอานาปานสตินี่ก็เป็นแบบหนึ่งเป็นสตรัคเจอร์อันหนึ่งของการปฏิบัติทีนี้เราจะมาดูอีกอันหนึ่งเป็นรูปโครงอันหนึ่ง คืออริยมรรคมีองค์ 8 We've now taken an overview of the system of practice called Anapanasati, and it briefly shown how it leads to the full understanding and realization of Atammayata, of unconcoctability. This is one structure, one way of explaining how this occurs. There's a different way of talking about it, and this is what we'll go into next. We'd like to talk about the Ariya Atankikama, the Noble Eight-Factored Path. เรื่องนี้เราพูดแล้วใช่ไหมวันก่อน ครับพูดในชุดอริยสัจจะแต่ไม่ได้พูดตัวมรรคพูดส่วนประกอบมากกว่าอริยมรรคมีองค์ 8เป็นเรื่องละเอียดอีกเรื่องหนึ่ง หาอ่านได้จากหนังสือก็เหมือนกันสิ่งนี้จะบอกว่าเมื่อเรามีชีวิตอยู่อย่างมีอริยมรรคมีองค์ 8 มันก็ให้เกิดอตัมมยตาอยู่ตลอดเวลาได้เหมือนกันดำเนินชีวิตอย่างอริยมรรคมีองค์ 8นั่นแหละมันให้เกิดอตัมมยตาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน The Noble Eightfold Path, or the Noble Eight-Factored Path, is something that has been discussed in many places, and so you can read about it in books, both by us and other places. It's not very difficult.
The Noble Eightfold Path is one path or way of life, but to understand it more fully, it's explained in terms of its 8 factors: right understanding, right aspiration, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, and right samadhi, right concentration. These 8 factors cannot be separated. In fact, it's one path because it's just one life. When one maintains life, lives life according to this Noble Eightfold Path, then there will be Atammayata all the time. The effect of following the Noble Eightfold Path, not in the future but right now. The effect right now is Atammayata, whenever the path is full and perfect. ใจความสำคัญมันอยู่ที่ความถูกต้องภาวะของความถูกต้อง คือถูกต้องทางความคิดเห็นความรู้ความเชื่อความเข้าใจหรืออุดมคติอันนี้ถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ก็ถูกต้องเลยทางความมุ่งหมายความต้องการที่เรียกว่า aspiration มันถูกต้องทีนี้วาจาการพูดจากรรมันตะการงานที่จะทำทางกายอาชีวะการดำรงชีวิตถูกต้องที่มีความพยายามภาคเพียรถึงที่สุดอยู่อย่างถูกต้องมีสติสมบูรณ์แบบก็อย่างอานาปานสตินี่จะเรียกสติปัฏฐานก็ได้อานาปานสติก็ได้มีสติถูกต้องแล้วสมาธิความตั้งใจมั่นความดำรงจิตมั่นก็ถูกต้องนี่เรียกว่าถูกต้อง8ประการใช้คำว่าถูกต้องดีที่สุด The essence of this is that it is correct and right. For it to be the Noble Eightfold Path, there must be correctness and rightness. This is very important. Often people forget about the correctness part, and so they never have the path. They never understand what is meant by the path. So first of all, there must be right view, right understanding, or samadhi. Samadhi is the way of looking at things, the way of understanding things, all our beliefs and views, as well as our ideals. All of these are correct. All these understandings are correct. Then this leads to right aspiration. Our aims, our goals, our needs are all correct. And then following this there is right speech. Speech is always correct. Right action and right livelihood, the way we maintain life, the way we go about getting the physical, the material and mental necessities of life. This is done correctly. Then there's right effort, doing one's best, putting full energy into everything one does, but doing so correctly. And then right mindfulness, mindful of the right things in the right way. This must be correct. And then finally, right samadhi, right concentration, where the mind is stabilized, collected, and focused in the right way, correctly. If all of these are correct, then they fit together into one correct whole. And that's what we call the Noble Eightfold Path. This is what leads to Atammayata. ที่ต้องสังเกตให้เห็นว่า eightfold หรือ eight factor มัน eight นะแต่ต้องรวมกันเป็นอย่างเดียวเป็นสิ่งเดียวมันมีกำลัง8 เท่ามันรวมกันเป็นสิ่งเดียวมรรคหรือทางมันมีทางเดียวแล้วมีชื่อ
เรียกใหม่ในพระบาลีว่าอริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7 Noble equanimity with 7 attendant อริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7นี่รวมกันแล้วเป็นอย่างเดียวแล้วจะมีชื่อเรียกอย่างนี้อริยมรรคมีองค์8สมาธิ equanimity แล้วก็ได้สิconcentration อะไรก็ตามที่ว่ามัน equilibrium บางทีมันเป็นความหมายของสมาธิโดยใจความ concentration หรืออะไรก็ได้ครับสมาธิอริยสัมมาสมาธิสมาธิที่ถูกต้องแล้วประเสริฐแล้วก็มีบริขารสิ่งที่จะสนับสนุน7รวมกัน8ครับซึ่งเป็นสิ่งเดียว When all of these 8 factors are correct, then they come together in a whole. It's incredibly powerful. You don't just have 8 separate things kind of working on their own, but when the energy of all 8 of these factors come together, you've got 8 times the power and the strength. When all the factors are an integrated whole, very powerful whole, then it's given another name in the Pali. There are places where it's called Ariya Samadhi with 7 attendants. 7 attendants or supporters. The last factor is samadhi, which is often translated concentration. But the refined levels of concentration always have equanimity at their heart, the mind that is completely balanced in a clear equilibrium. So we could call it excellent right equilibrium with 7 attendants. The word ariya means excellent, superb, noble. And so the path is also called excellent right equanimity with 7 attendants. Or you could call it noble right concentration with 7 supporters. ขอกำชับว่าอย่าเรียกว่า8ทางเดียวมี8เฟกเตอร์แม้ในเมืองไทยนี่ก็ยังพูดผิดในเมืองไทยนี่ก็ยังมีพูดผิดว่า8ทางว่ามรรค8จริงๆมรรคก็มี1แล้วก็มี8องค์ And please don't go and think that there are 8 paths. To think that there are 8 paths or many paths is to completely misunderstand. There's only one path. So please don't go and confuse the words 8-fold or 8-factored and think there are 8 paths. There's only one path. Please don't fall into the confusion of many people, even in Thailand, who've been Buddhists for hundreds of years, and they still misunderstand this. There's only one path. If you've got 8 paths, you'll never know which one to choose, and you'll never get anywhere. ทางเดียวมี8องค์ประกอบที่มีประโยชน์ qualification ของทางนี้มันมี8เนี่ยเข้าใจชัดอย่างนี้ So it's understand it as one path which has 8 components, or you could say it that has 8 qualities. This single path has these 8 qualities to it. จำง่ายๆว่าทางมีทางเดียวแล้วก็มีองค์ประกอบ
8ที่มีแผนที่สำหรับให้เดินมีความปรารถนาของผู้เดินมีหาอาหารได้มีความปลอดภัยมียานพาหนะดีมีการคุ้มครองอารักขาดีมีความตั้งใจมั่นดีเนี่ยทางนี้ทางเดียวแต่ว่าประกอบด้วยสิ่งช่วยให้สำเร็จเนี่ย8อย่างแล้วก็คืออันนี้ An easy way to see it is to talk about it in more physical terms. Someone's going on a journey. We need a correct map of where we are and where we're going. We need the right kind of aim, desire to travel. We need to have food and all the physical material supports needed for that journey. There needs to be restraint and safety in one's speech and conduct. There always has to be right effort to get anywhere, to travel. There must always be, we always have to put effort into it, but it has to be the right kind of effort. There must be awareness of where one is, where one's going, and awareness, mindfulness of anything that meets us along the way. And then there must always be the focus. The mind must be stable and focused on its destination. So all of these, so it's one path that has these 8 qualifications or qualities to it. If any of these qualities are missing, the path will not lead to the correct goal. ครั้นประกอบด้วยองค์8อย่างสมบูรณ์แล้วมันซึ่งเป็นส่วนเหตุนะองค์8นี่เป็นส่วนเหตุนั่นก็มันให้เกิดองค์ที่9ซึ่งเป็นส่วนผลเรียกว่าสัมมาญาณะแปลว่าความรู้ปัญญาหรือวิปัสสนาหรือ insight หรือ enlighten นี่ที่ว่าญาณะคำนี้มันมักจะแปลกันว่าknowledge เฉยๆมันไม่พอมันต้องถึงที่สุดแห่ง knowledge ที่เรียกว่าญาณะแล้วก็มีสัมมาญาณะนี่คือตัวอตัมมยตาสัมมาญาณะมีวิปัสสนา9 ตาที่ตรงนี้สัมมาญาณะองค์ที่9 When the 8 qualities are complete and full, and the path is whole, then there arises a 9th factor. Once the 8 factors are full and complete, there arises the 9th factor, which is called sammayana, or right knowledge. Except be careful, it's knowledge for most of us has a very petty and trivial meaning. But here, jnana means knowledge that is correct, complete, knowing what must be known, what needs to be known. So it's complete knowledge or full knowledge, perfect knowledge. This is the result of the path becoming whole. The 9th factor is this right insight knowledge. This word knowledge here is basically a synonym for panya, intuitive wisdom, or vipassana, insight. So it's this insight knowledge, this thorough insight knowledge is what results as the 9th factor. And in this there is Atammayata. This itself is Atammayata. ทีนี้ก็มีผลออกมาเป็นองค์ที่10เรียกว่าสัมมาวิมุตติ emancipation ที่ถูกต้องวิมุตติเนี่ยสุดท้าย
หลุดออกไปจากปัญหาจากความทุกข์จากทุกอย่างที่ไม่พึงปรารถนาเรียกว่าสัมมาวิมุตติเป็นองค์ที่ 10 And then the result of this of Atammayata is the 10th factor, which is called Sama Vimutti, Vimutti or Vimutti with a V, which means right emancipation or even right salvation. When there is Atammayata, it cuts through everything that is trapping, that is tying up the mind, or we could say life, and then the mind is emancipated from all its bonds, from all bondage, all prisons, from all dukkha. This is the result of the realization of Atammayata. เมื่อพูดว่ามรรคมีองค์ 8นี่หมายถึงเหตุหรือการปฏิบัติหรือตัวการปฏิบัติมี 8แต่พอพูดว่ามรรคก็มีองค์ 8แต่มีผลอีก 2รวมเข้าไปด้วยก็เป็นตัวธรรมะพุทธศาสนาดีกว่าตัวพุทธศาสนามีองค์ 10มีองค์ 10มีส่วนเหตุ 8มีส่วนผล 2เป็นความถูกต้อง 10อย่างนี้เรียกตรงๆว่าสัมมัตตะความถูกต้อง 10ประการนี่มันรวมทั้งปฏิบัติเพื่ออตัมมยตามีอตัมมยตาแล้วมีผลของอตัมมยตาเรียกว่าสัมมัตตะ 10นี่คือตัวพุทธศาสนาที่สมบูรณ์ The 8 factors of the Noble Path are the causes, are the set of causes which lead to the two results of right insight knowledge and right emancipation. The first 8 factors are just the causes. They're not everything. They're just the causes. Then there are these 2 results of Sama Vimutti and Sama Yana and Sama Vimutti. All 10 taken together can be said to be Buddhism in its entirety. All of Buddhism, to talk about all of Buddhism, there must be all 10 of these. Just the first 8 isn't enough. Buddhism, to be whole, encompasses the last 2 factors. Or altogether, these 10 are normally called the samatha, or the 10 samatha. Samatta. The 10 states of being correct. There's this da word again. And sama means correct, right. So the 10 states of rightness or correctness. This is the heart and essence and whole entirety of Buddhism in these 10 factors. It's one thing with 10 factors, 10 qualities. ท่านคงไม่ค่อยจะได้ยินไม่เคยได้ยินนักว่าสัมมัตตะ 10ท่านได้ยินแต่ว่าเอสโฟนพาดต่อเมื่อเอสโฟนพาดให้ผลแล้วออก2อีก2ก็เป็นสัมมัตตะ 10องค์แห่งการปฏิบัติมี10องค์แห่งผลมี2รวมกันเป็น10เป็นตัวพุทธศาสนาที่สมบูรณ์ขอให้ได้ยินได้ฟังซะบ้างว่าสัมมัตตะ 10ความถูกต้อง10ความถูกต้อง10นะคือหมดทั้งพุทธศาสนา Most of you have probably never heard of these, the samattas, the 10 samatha before. It's never written about in most of the books. You've all had a chance to hear about the Noble Eightfold Path, but you haven't heard the full story until you understand the samatha, the 10 samatha. The 8 factors of the Noble Eightfold Path
these are the factors to be practiced. This is what is to be practiced. But when it's practiced until complete, there arises the second two factors. The eight causes and the two results together. This is the whole story. This is what is complete. พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดมีพระพุทธเจ้าเองเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยผู้นั้นจะพ้นจากปัญหาแห่งความเกิดแก่เจ็บตายปัญหาแห่งความเกิดแก่เจ็บตายคือความทุกข์ทุกชนิดผู้ใดมีพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีผู้นั้นจะพ้นจากปัญหาแห่งความทุกข์ทุกชนิดที่จะเกิดแก่เจ็บตาย The Buddha said that anyone who has the Buddha as a good friend, anyone who takes the Buddha as their best friend, will escape from all the problems associated with birth, aging, illness, and death. Which means one who takes the Buddha as their best friend, as their good friend, their best friend, will not have any more dukkha in life. Dukkha happens in life, in the natural processes of birth, aging, illness, and death. With the Buddha as our best friend, we escape from all the dukkha associated with life. ขอสังเกตดูดีว่าท่านใช้คำว่าเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรท่านจะไม่ใช้คำว่าเป็นนายหรือเป็นครูหรือเป็นอะไรท่านไม่เคยใช้ท่านใช้คำว่าเป็นเพื่อนที่ดีคำนี้สำคัญมากให้เราพยายามเถอะมีพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีมันจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวนี้เรามักจะไม่เป็นเพื่อนกันเรามักจะเป็นอาจารย์หรือเป็นครูหรือเป็นนายหรือเป็นอะไรไม่ถูกตามความหมายหรอกพยายามที่จะมีพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีตามที่พระพุทธองค์ตรัส Notice that he used the word good friend or kalayana mita. Mita means friend. Kalayana means good, beautiful, splendid, noble. So the Buddha used the word good friend. This is very important, the emphasis on a friend. He didn't use the word teacher, guru, master, boss, or owner, or priest, or any of these words. He just used the word good friend. And the meaning here is very, very special. If one takes the Buddha not as one's master or teacher, but as one's good friend, then one escapes from birth, aging, illness, and death. These things are no longer any problems for us. There's no dukkha in these natural processes of life. But look around us nowadays. We're hardly ever good friends anymore. The relationship is hardly ever one of being a good friend like the Buddha recommended. Instead, there are teachers, there are masters, there are bosses, people giving orders, and all kinds of things. Please give a lot of consideration to the fact that the Buddha referred to himself not as a teacher or master, but as a good friend. And that if we take the Buddha as this good friend, we escape from all the problems of birth, aging, illness, and death. อย่างมากที่เราจะนึกไปได้ก็เพียงว่าเป็นผู้นำแต่ไม่ใช่ dictatorship นะ
เป็นผู้นำในฐานะที่เป็นเพื่อนที่ดี The most one could say would be that the Buddha is the leader, the one who walks first and then shows us the way. But in no way is the Buddha a dictator or an authority telling us what to do, trying to force us into anything. Buddha just shows the way for those who want to walk. ท่านตรัสว่าเมื่อมีตถาคตเป็นเพื่อนที่ดีแล้วผู้นั้นจะมีสัมมัตตะ10จะมีสัมมัตตะ10อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ And the Buddha said when one has him as their good friend, then one has the 10 samatta. มีสมัตตะก็มีครบหมดมีอธรรมยตามีผลของอธรรมยตาเรื่องก็จบ If one really has the Buddha as your best friend, then all 10 samatta are there, all 10 complete and full. There's both Atammayata and the fruits of Atammayata and things, and it's all finished. The story is over. โดยการปฏิบัติอานาปานสติก็ดีโดยการเป็นอยู่อย่างมรรคมีองค์8ก็ดีทำให้เรามีเพื่อนที่ดีอย่างที่กล่าวแล้วตั้งต้นว่าเรามีเพื่อนที่ดีมีสติมีปัญญามีสัมปชัญญะมีสมาธิมีเป็นเพื่อนที่ดีครบทั้ง4นี่เราก็ไม่มีปัญหาเราก็รอด Whether by living with anapanasati, by using anapanasati as our way of living, or by taking the noble eightfold path, the excellent eight-factored path as our way of living. Either way, then we have the best friends that one can find. The four friends of sati, mindfulness, panya, intuitive wisdom, sampachanya, implied insight, applied insight, and samadhi, the concentrated, stabilized, equanimous mind. When we have all four of these friends, by living correctly, then there are no problems. We are safe from all dangers, both physical and mental. ถ้าเราจะมีคำพูดเหมือนที่คริสเตียนพูดหรือฮินดูพูดว่ามีการล้างบาปมีน้ำล้างบาปมีการล้างบาปพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเรื่องนี้เหมือนกันท่านตรัสว่าสัมมัตตะ10ทั้ง10นั่นแหละเป็นน้ำล้างบาปเป็นการล้างบาป If we would have like some holy water that cleanses away our sins, like they talk about in Christianity and in Hinduism. If we would like to have this, the Buddha said that you can. The best water for washing and cleansing away sins is the 10 samatta. โดยอุปมาท่านตรัสไว้ว่าท่านตรัสโดยกรงๆว่าสัมมัตตะชื่อถูกสัมมัตตะ10เนี่ยเป็นยาถ่ายกินเข้าไปแล้วถ่ายของไม่ดีออกหมด
สมัตตะนี่กินเข้าไปแล้วทำให้อาเจียนวมิตอาเจียนของที่เป็นโทษออกหมดสมัตตะเป็นยาถ่ายสมัตตะเป็นยาทำให้อาเจียนคือความทุกข์ทั้งปวงเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งปวงออกไปหมด The Buddha, or suppose we have eaten something poisonous, something very harmful, and it's in our stomach and intestines. The Buddha said that if we would need a purgative to clean it out, or something to make us vomit it up, the Buddha said that the 10 samatha are this purgative that flushes out everything foul, poisonous, and harmful. It's a vomitory, a medicine that makes us vomit up everything which is harmful, dangerous, dirty. And so these are some metaphors the Buddha used for the 10 states of rightness. They're the best friend one can have. They're the water that washes away all sins. They're the purgative that flushes out everything foul and dangerous. They're the vomitory that makes us throw up all the poison in us. เพราะในสัมมัตตะ10นั้นมีอะตัมมยตาตอนนี้เพราะในสัมมัตตะ10นั้นมีอะตัมมยตาทำให้ถ่ายทำให้อาเจียนทำให้ล้างบาปBecause there is Atammayata in these 10 samatha, only because there is Atammayata in these 10 are they able to flush out all the poison, throw up all the garbage, and wash away all the sins. Only because of Atammayata in those 10 states of rightness. มีอะตัมมยตาเราก็หมดปัญหาเราดูจากผลของอะตัมมยตาเราจะรู้จักตัวอะตัมมยตานี่เรากำลังดูผลของอะตัมมยตาเพื่อรู้จักอะตัมมยตาท่านจงดูผลประโยชน์ผลดีที่เกิดจากอะตัมมยตาอย่างที่พูดอยู่นี่แล้วท่านจะรู้จักอะตัมมยตามากยิ่งขึ้น We've been looking at the results of Atammayata. If one understands the results and effects of Atammayata, then you will understand Atammayata itself. So we've been looking at these results in order that you will better know what Atammayata is. หลักคำสอนของมหาเถรวาทก็ดีมหายานก็ดีเซนก็ดีที่อะไรปัจจริยานี่ก็ดีมันสรุปว่ามีความทุกข์เพราะยึดมั่นอุปาทานยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้ามีการตัดความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าออกไปเสียก็หมดทุกข์มีเท่านี้ทุกข์เพราะยึดมั่นขันธ์ห้าไม่ทุกข์เพราะตัดปล่อยขันธ์ห้าออกไปเสียเถรวาทก็ดีมหายานก็ดีเซนก็ดีมีหลักอย่างนี้ถ้าไม่มีหลักอย่างนี้ไม่ใช่พุทธศาสนานั่นเราไม่ต้องเรียนหลายนิกายหลายรูปแบบเรียนหัวใจอันเดียวว่าตัดอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าออกไปเสียแล้วก็หมดทุกข์สิ่งที่จะตัดก็คืออะตัมมยตา Whether Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Zen Buddhism, Tibetan Buddhism,
no matter what form or version of Buddhism it is, if something is truly Buddhism, it teaches that all suffering arises from attachment to the 5 khandhas. The 5 khandhas are the 5 fundamental functions of human life, both the physical and mental processes that together make up human life. If we grasp at these as I and mine, then suffering arises immediately. To free life from suffering, one must cut these attachments to the 5 khandhas. That doesn't mean killing oneself or anything. It means just stopping the foolishness of attaching to things as I and mine. This is taught in all schools of Buddhism. So in fact, we don't need all the different schools of Buddhism. There's just one Buddhism, this essence of Buddhism that teaches all suffering comes from attaching to the 5 khandhas. Stop that attaching, and there's no suffering. If anything doesn't teach this, then it's not Buddhism. But anything, no matter what's going on the surface, if this is the core teaching, then this itself is the essence of Buddhism. And in that, you can see once again, Atammayata is what allows us to cut off those attachments to the 5 khandhas, so that life is free, so that there's no suffering anymore. ถ้าไม่มีอตัมมยตาก็ไม่มีพุทธศาสนาหรือไม่เป็นพุทธศาสนาเพราะไม่มีอะไรที่จะตัดอุปาทานในขันธ์ 5 If there's no Atammayata, then there's no Buddhism. If there's no Atammayata in something, then that thing isn't Buddhism, because then there's nothing to cut through the attachments and free one from dukkha. ไม่มีพุทธศาสนาและไม่เป็นพุทธศาสนา There's no Buddhism and it isn't Buddhism. There's no Buddhism in it and it isn't Buddhism without Atammayata. จะไม่มีการตรัสรู้จะไม่มีพระพุทธเจ้า There's no perfect awakening and there would be no Buddha. There's no Buddha without Atammayata. จะไม่มีโลกุตระอันตรามันเด่นจะไม่มีโลกุตระถ้าไม่มีอตัมมยตา There's no ultramundane. There's no transcendence of the world without Atammayata. ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้าถ้าไม่มีอตัมมยตาพระพุทธเจ้าก็ไม่ออกบวช Now we'd like to look at the Buddha himself. If there was no Atammayata, the prince Siddhartha never would have left home to search for the way out from suffering. แล้วแม้พระพุทธเจ้าออกบวชแล้วเที่ยวศึกษาแล้วก็จะติดอยู่ที่ความรู้สูงสุดของสมัยนั้นคือเนวสัญญานาสัญญายตนะคือติดอยู่ในธรรมะชั้นสูงสุดมีชื่อเรียกสำหรับท่านลำบากเนวสัญญานาสัญญายตนะอาจารย์คนสุดท้ายพระพุทธเจ้าสอนความรู้อันนี้แล้วก็บอกว่านี่ที่สุดพระเจ้าไม่เอาว่าไม่ใช่ที่สุดก็ออกไปหาพ
ความรู้ที่สูงกว่าโดยอตัมมยตาทำให้หลุดพ้นจากเนวสัญญานาสัญญายตนะ or once having left home in search of truth in the way out of dukkha. Without Atammayata, the prince, now an ascetic, would have just gotten stuck at the highest level of knowledge available at that time. He wouldn't have been able to go beyond it. The last teacher that the Buddha stayed with was teaching a very deep and subtle state of concentration called Newa Sanyana Sanyayatana, which means the experience which is neither experience nor non-experience. This is the experience that is neither perception nor non-perception is another way of translating it. Utmost absorption, which we could call the utmost absorption, where the mind is so absorbed into itself. You can't say that the mind is experiencing anything, but you can't say that it's not experiencing. This was the highest mystical state taught in the Buddha's before the Buddha appeared in the world. And the prince would have just got stuck there if there wasn't Atammayata. But because of Atammayata, the prince saw that this was not the end of suffering. This was not the end of dukkha. It was just a very refined state that was impermanent and not worth relying upon. So the Buddha said Atammayata and went beyond that until finding the true and total end of dukkha. อตัมมยตาทำให้เลื่อนชั้นจนไปถึงสุดชั้นสุดท้ายสูงสุดเป็นโลกุตระไม่ใช่เพียงแต่ชั้นสุดท้ายนะทำให้เลื่อนตั้งแต่ต้นขึ้นไปจนถึงอันสุดท้ายนี่ใช้อตัมมยตาเป็นขั้นตอนไปAtammayata is used to progress from step to step to step. At every stage we tend to get stuck and we get comfortable and feel secure and don't want to go any further. It's Atammayata that allows us to get unstuck so we can proceed to the next level and stage. If Atammayata keeps releasing us from the current stage, then we can go further and further until we are beyond all stages, when we have transcended all levels and all conditions. Any stage or level is just a condition, and there's dukkha in that condition. But to transcend all those levels, we need Atammayata to keep letting us free. มีทุกสิ่งมันมีอัศสาทะนี่เรียกว่าเสน่ห์หรือ attractiveness เนี่ยคืออัศสาทะทุกอย่างมีอัศสาทะคนเราก็หลงติดในอัศสาทะโดยสรุปเป็นกว้างๆนั่นแหละทีแรกเราก็ติดอัศสาทะนะในกาม sexuality ทั้งหลาย Everything has what we call its atsada, which means the attractiveness. It's the charm. Everything has a charm, something that
pulls and attracts us. And so first we get stuck in sexuality, in sensuousness and sexuality. It has an attractiveness, a deliciousness, and we get stuck in that. ทีนี้ถ้าจิตสูงขึ้นไปมีอตมยตาละอัศราทะในกามเสียได้ก็มาถึงอัศราทะของรูปล้วนรูปบริสุทธิ์เพียวฟอร์มก็มีอัศราทะดึงดูดใจชั้นสูงชั้นละเอียด If the mind can go to a higher level, if there's enough Atammayata to abandon, to let go of this sensuality and sexuality and move to a higher level, then the mind will get stuck in pure forms, material things where one's attracted to just the materiality in itself, not the sensual pleasures that they can bring. And then one gets stuck in the pure forms. ที่อตมยตาทำให้เราละจากอัศราทะในเพียวฟอร์มไปสู่อัศราทะของ formless ทางจิตใจชั้นสูง Then Atammayata allows us to let go, releases us from the attractiveness of these pure forms. And then one gets stuck in the formless, things that are beyond all form and materiality. ทีนี้แม้แต่อัศราทะของ formless ก็ไม่ไหวยังมีความทุกข์อตมยตาก็ทำให้ไปสู่เนื้อภพเหนือโลกคือโลกุตระนะถ้าเรียกอย่างภาษาบาลีก็ไปสู่นิโรธะนิพพานเนี่ย But even these formless things like beauty, truth, justice, love, all these beautiful ideas, all these formless concepts, even these are impermanent and are dukkha. And so it eventually is too much for the mind. It's still concocting suffering. And so there is a Atammayata that releases the mind from the attractiveness of these formless things. And then the mind goes beyond all conditions. The sensual, the pure form, and the formless, these are all just conditions. They're just all states for ego to arise. And Atammayata releases the mind from all of that. So Atammayata releases the mind so that it can rise above all these conditions, be free of all these conditions, and transcend the entire universe, to be above and no longer trapped within the universe. This in Pali is called, that state of being beyond all conditions is called Nirotha. It's the quenching of all dukkha, the quenching of all states and conditions. This is another name for Nibbana, perfect coolness. นิโรธหรือนิพพานะ ไม่มีอัศราทะไม่มี condition ใดๆThis quenching or coolness of Nibbana doesn't have any attractiveness. It doesn't have any condition in any way whatsoever.
ทีนี้เรามาดูนี่เราดูประโยชน์หรือผลอานิสงส์ของอตัมมยตาในทางธรรมะในด้านธรรมะมันมากพอแล้วที่มาดูประโยชน์ของอตัมมยตาในแง่ของโลกเวิร์ลลี่ไลฟ์ในโลกนี้กันบ้างจะรู้จักอตัมมยตาดียิ่งขึ้น So by now we've looked at the Dhamma benefits, the spiritual benefits of Atammayata from quite a number of angles. Now it would be interesting to take some time to look at some of the worldly benefits of Atammayata, ways that Atammayata can help us in just the ordinary worldly business of our lives. ผู้หญิงคนใดมีอตัมมยตาผู้ชายเกี่ยวไม่ได้ผู้ชายเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวหลอกให้รักภาษาไทยว่าเกี่ยว Any woman who has Atammayata can't be tricked by any man. No man will be able to make you fall in love. ไอ้คำหนึ่งว่าเลี้ยวนั่นอะไรนะอย่างนั้นคล้ายๆกับเกี่ยว lure. No man will be able to lure you. ผู้หญิงคนใดมีอตัมมยตามีผู้ชายคนใดมีอตัมมยตาผู้หญิงก็หลอกให้เขารักไม่ได้ And then any man who has Atammayata, there won't be any woman anywhere who can lure you into love and trap you. ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ใด So you don't turn into anyone's bait. นี่เรื่องโลกของอตัมมยตา So this is a very worldly benefit of Atammayata. ไม่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาใดๆที่เต็มไปทั้งโลกที่มีอยู่ในโลกการโฆษณาใดๆ One won't be the victim of all the advertising and deception that's filling up the world. There's no way that one will be a victim of any of that trickery and deception. ไม่ตกเป็นเหยื่อทางการเมืองของลัทธิใดๆ One won't be a victim of any politics, politician or political system. ใครสะกดจิตไม่ได้ No one can hypnotize you. No one can implant thoughts and ideas in your mind. ไม่หลงความเจริญทางวัตถุ You won't get infatuated with material progress. จะลดจำนวนคนบ้าคนฆ่าตัวตาย Atammayata will lessen the amount of insane people and will lessen the amount of suicides. ลดอาชญากรรมลดสงคราม It will lessen crime and war. ลดวิกฤตการณ์ทุกชนิดในโลก Atammayata will decrease all the various kinds of crisis in this world. ท่านดูในโลกปัจจุบันนี้ที่เจริญโดยวิทยาศาสตร์เจริญโดยวัตถุกำลังจะวินาศเพราะลุ่มหลงในอัศทะของเหยื่อของหลอกลวงทั้งหลายโลกกำลังจะวินาศมันมีหลงในอัศทะแล้วมันก็อิจฉาริษยากันมันจะทำลายกันมันจะครองโลกแค่คนเดียวนี่อตัมมยตาจะกำจัดความเลวร้ายเหล่านี้ให้หมดไปจากโลกได้ It's not very difficult to observe
that in this world full of science, technology, and material progress, people are really infatuated with the attractiveness, the deliciousness of these things produced in this modern technological world. People are so hooked on the attractiveness of these things that they become envious of each other, they compete, struggle, and fight. People are struggling for power in order to control as much as they can, even trying to control the entire world. And so this brings up all kinds of conflict and fills the world with crises all over the place. Atammayata can cut through that, will eliminate that being infatuated by getting caught up in all those attractive things, and will thereby cut through a lot of the crises in the world. เทคโนโลยีนำไปสู่ความรู้ทางปรมาณูทางอวกาศอะไรสารพัดอย่างแต่ยิ่งทำให้คิดจะครองโลกอิจฉาริษยายิ่งอิจฉาริษยายิ่งมีความรู้มากยิ่งอิจฉาริษยาโลกไม่มีสันติภาพเพราะเทคโนโลยีจนกว่าอัตมยตาจะเข้ามาควบคุม All this wonderful knowledge about atoms and subatomic particles and outer space and the cosmos and all these things, all this increasing knowledge just leads to more jealousy and more competition. People take this knowledge and just try to use it to control the world more and more. So all this kind of knowledge is just leading to more competition and strife. Atammayata can free us from the attractiveness of that knowledge and allow us to live in peace. ปัญหาทั้งหลายทางฟิสิกส์ก็ดีทางเมนตัลก็ดีทางสปิริตชวลก็ดีปัญหาทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยจะหมดไปจากโลกเขารู้จักใช้อตัมมยตา All the problems that exist, whether physical, mental, or spiritual, all of these will be eliminated from the world through the power of Atammayata. คุณจะอยู่อย่าง household life หรือ homeless life ก็ตามคุณต้องใช้อตัมมยตาทั้งนั้นแหละ Whether you're going to live as a householder, a layperson, or a homeless one, you need to use Atammayata either way. ในที่สุด จะสรุปความว่าท่านทั้งหลายที่เที่ยวแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่อยากจะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์เพื่อแก้ปัญหาเพื่อมีชีวิตใหม่ท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวนี้ขอบอกว่าสิ่งนั้นน่ะคืออตัมมยตาท่านแสวงหาอตัมมยตาพบเถิดท่านจะหมดปัญหาของการเที่ยวแสวงหา Finally, we'd like to summarize saying that all of you who are searching for the best thing in life, all of you who are looking for the best thing for a human being, for a human life, searching without really knowing what you're looking for, but somehow trying to find the best thing, what's most worthy and best and highest for human life. Would like to tell you that that best thing is Atammayata, the thing that one is searching for. If one's really looking for what is best and highest, that thing is Atammayata. This is the object of any genuine search. คือท่านจะพบตัวเองว่าเดี๋ยวนี้กำลังไม่มีอตัมมยตาแล้วท่านต้องทำให้ตัวเองมีอตัมมยตาจึงจะหมดปัญหา
ท่านกำลังไม่มีอตัมมยตาตัวเรากำลังไม่มีอตัมมยตาพบตัวเองที่แท้จริงอย่างนี้ซะก่อนแล้วก็แสวงหาอตัมมยตาให้แก่ตัวเอง Or if you're looking for yourself, if you really find yourself, then you'll find that you've got problems. And you've got problems because you don't have Atammayata. And then you better find some Atammayata, better have Atammayata. And when one has Atammayata, then there are no more problems. So it's a good thing to look for oneself. But once you find yourself, don't stop there. When you find out you don't have Atammayata and realize that you need it, then find it and have it, and then you'll be free of all problems. Life won't have any more problems. มีคำพูดที่ท่านทั้งหลายก็เคยจะได้ยินคือว่าเราต้องการโลกของเมสสิยาในพุทธศาสนานี่เรียกว่าสีอาริยเมตไตรโลกที่ดีที่สุดคือโลกของเมสสิยาพุทธก็มีอย่างพุทธฮินดูก็มีอย่างฮินดูคริสต์ก็มีอย่างคริสต์มีเมสสิยาของตนเมื่อใดมีอตัมมยตามาครองโลกเมื่อนั้นโลกนั้นเป็นโลกของเมสสิยา You've heard the words probably the world of the Messiah, the world when the Messiah has come and is then ruling the world correctly. In Buddhism, and many people are waiting for the coming of the Messiah. They're hoping for the Messiah's world. You can find the same kind of thing in Buddhism. Many Buddhists are waiting for the coming of the Maitreya Buddha. They talk about Sri Arya Maitreya coming, and then there will be a world of universal love and peace and kindness. This idea appears in Buddhism, in Hinduism, in Christianity. You ought to know that when Atammayata comes, then there is the Messiah. When Atammayata is ruling the world, then we will have the world of the Messiah, the world of Maitreya Buddha, of universal peace and love and harmony. ฮินดูเขาเรียกกัลกีชาวพุทธเรียกเมตไตรชาวคริสต์เรียกเมสสิยานี่มันจะมีสมมนุษย์มีอตัมมยตากิเลสไม่ครองโลกธรรมะครองโลกโดยอตัมมยตา In Hindu it's called Galki, in Buddhism Maitreya, and in Christianity Messiah. When Atammayata is controlling the world, when the world is under the influence of Atammayata, then there are no defilements. When there aren't any defilements, then there is peace. And so Dhamma is running the world through Atammayata. เราเปรียบอตัมมยตานะเหมือนยานอวกาศยกเราขึ้นจากนรกแล้วก็ไปถึงสวรรค์ยกเราจากสวรรค์ขึ้นไปเหนือโลกเหนือภพไปสู่โลกุตระอตัมมยตาจะเป็นยานอวกาศยกขึ้นไปจนถึงที่สุดแห่งโลก Atammayata is like a spaceship which lifts us out of hell and takes us up to heaven. And then Atammayata is this spaceship which lifts us out of heaven and takes us beyond all worlds, takes us beyond the universe, beyond any condition, to where there's complete freedom. Atammayata is a spaceship like this. ทางการเมืองเราจะไม่มี
capitalist หรือ communist คือไม่มีตรงกันข้าม เขาจะอยู่ตรงกลางมีธรรมิกะ socialism คือทุกคนรักกันอย่างเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนี่เราจะเรียกว่าธรรมิก socialism อาตมยตาช่วยให้ได้อย่างนี้ได้ ไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็มี In the political field with Atammayata there won't be capitalists and there won't be communists. There will just be what we call Dhammic socialism. Everybody loves each other and works together for the common good, for the good of society. And so society is run through Dhamma rather than these conflicting political ideologies. There are not these opposite ideologies anymore. Atammayata has cut through them. And then everyone is just working together with kindness and love for the good of all. This is what we call Dhammic socialism. เพื่อนในการเกิดแก่เจ็บตายทุกคนทั้งยูนิเวิร์สเป็นเพื่อนคนเดียวเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย Everyone in the universe are friends in birth, aging, illness, and death. All of us share these fundamental experiences of birth, aging, illness, and death. So in fact, we're all one. We're all one friend. แล้วศัตรูหรือฝ่ายค้านจะมีมาแต่ไหน And so where are you going to find an enemy or an opposite? ในคัมภีร์อัลกุรอานของอิสลามมีอยู่ประโยคหนึ่งเขาพูดว่ามนุษย์ทุกคนในยูนิเวอร์สมนุษย์ทุกคนเป็นมนุษย์คนเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีอตัมมยตาถ้ามีอตัมมยตาจะเป็นไปได้เช่นนั้นจริงๆเลย In the Al-Quran of Islam, it says that all human beings in the universe are just one human being. That can't happen that can't happen without Atammayata. If there is Atammayata, then all human beings are one immediately. นี่เราต้องการอย่างยิ่งที่จะทำความเข้าใจระหว่างศาสนาทุกศาสนาขอให้รู้จักใช้อตัมมยตามาทำความเป็นมนุษย์คนเดียวกันทั้งยูนิเวิร์สรวมทั้งเทวดาด้วย We very desperately need to create understanding among all religions. This is a very important objective. And so we need to use Atammayata to eliminate all the conflict and opposition so that all religions can work together to truly help humanity. We need Atammayata to eliminate any of the conflicts and the oppositions between human beings and celestial beings, or between the poor and the rich, and whatever. Atammayata is necessary to cut through any opposition, any conflict, any competition. เปรียบเทียบโดยประมาณอย่างหนึ่งอตัมมยตานี่ เป็นน้ำอมฤตอะไรโบรเชียร์นะกินแล้วไม่ตายกินแล้วไม่ตายกินแล้วไม่มีการตาย We can compare Atammayata to an ambrosia and an eternal elixir, that if we drink this elixir of Atammayata, then we will never die. ฮินดูก็มีคำนี้คริสต์ก็มีคำนี้พุทธก็มีคำนี้ว่าอมฤตน้ำที่กินแล้วไม่ตาย So the Christians have this word, the Hindus have this word, and the Buddhists have this word. The
Amarita water, the water of deathlessness, or the ambrosia, the elixir of life, of eternal ขอ life. ให้ท่านทั้งหลายศึกษาเรื่องอตมมยตาให้ดีที่สุดแล้วปฏิบัติอตมมยตาให้ดีที่สุดและให้ได้รับผลของอตมมยตาให้ถึงที่สุดด้วยกันจงทุกคน So we ask all of you, we implore all of you to study Atammayata the best you can and practice Atammayata completely and fully, and so that you have Atammayata and there are no more problems, no more dukkha in this life. ขอยุติการบรรยายเรื่องอตมมยตาขอขอบคุณการเป็นผู้ฟังที่ดีของท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดประชุม So allow us to end these lectures on Atammayata, and once again we'd like to thank you for being very good and patient listeners.